Ngasigi Manipur kuna asida fana pabatabak tawduna su amana mabu chingthana ba karim kathana bagi bami ama tariba si semdok muina bajangi haina sagol lesigi MLA RK imona phungdokhrei wafam asing asi mongjanga de leba hani kom foundation school gi chahi gi award lanthokpagi thoram da phungdokhibani mongsangai boroi makhok lampak ta pangthokhiba thoram aduda athoba mitunglangi warol pirduna MLA imona makhata na hai afaba society amagi dabak ngasi harukliba angang sing oza amadi mama mapa oibasingna thaksi kasi tambi hoba yamna mathok tarakle haiduna अखोई सोसाइटी असिदा थक्सी कासी याउदबा यामना करें पथाना बगी मोंग अमा ngasi ngasi mak miyamna uriba phangle miyamgi mihut amana khunai afaba thabak ama taropa matamda politics tawriba sing amadi अखोई खुदी makna pokning thawpiba amadi singthabiba changi politics tawribani haiduna su afaba khudi mak aranba lambida puthokuna amadi karim kathana bana ninghanaba natana kanaba karisu purakpa ngamloi haike mara makhata aduna afaba khunai amadi afaba tunglamchat ama laknaba ngasi dagi haugna pikliba angang singbu thaksi kasi amadi thawgalon takpi bachangi tungi yumbi oigadoriba pikliba mahiroi singbu ngalingai matamdagi makhung somduna afaba yumbi ama oina bakhona minase mahiloi sang singda mahai masing tambi bagi mathakta thagolon amadi khunai lon su mapung phana tambiu haina mahangna phongdokhe thoram aduda sagolban SG MLA RK imo honeycomb foundation charitable trust ke chairman M Anil Kumar MU English Department ki retired Professor TH Ratan Kumar Singh retired Deputy Inspector S RK Bhuvendro amadi MU gi R&D Cell Director Professor CH Ibohol Singh na mathang china athobe mithunglen thoram bapu amasu akana mithunglen Singh oina saruk yakhe. The teaching staff and the non-teaching staff, faculty members, मेंगा पुन्ना कोई parents की वही बात दुगुम्बा association I am sure schools की सुलेरमद्रा न कलिया दुगुम्बा parent teachers की association में संबी रगा अपा फत्ता क्या ताना मिल रगा schools की भगत नबा लोइना न students की आज की है future दमागी career दा सेंगल उन्हें न बगे दुगी लंबी सिदा याद भी रगा पांगथोक किरंगनी न कोई इंसु थाज़े अकोई अमगा यामना respect लाइन लाइन नबा मधुगी ethos से ताकपीबा तंबीबा नाकना चटपा ngamnaba angangsing ahansing da kamaina respect tawna laigani students sing sida kamaina keno laigani habise yamna maru oiba